Кинотеатр биге киенге хага сефир битен саглыбут. Бүгүн мусустары сүрбе үхүс күнэ неделе күнэ обтурун. Неготтон багаха бендиник ки хатлаханы көрбү полохонун сэр. Мен бүгүн айынан келдим. Онна жа үлөбүн хамласпын бу неделеттен тигинетче саглыбун. Баргытыгар үтө киенге багарабут. Бүгүнгү бири битигер биге эдер профессионаллар күрэктехилерин тухунан капсетек бит. Ону таханан сайынгы бир самай тыңахына кетилер күрэктехи бит. Бу туймады хыгар болар дыгын оннютугар сүймер дип түхмага аспитер билерге болунаста. Бу дыгын оннютун иники кескиле онна билигин кайдах ытчат кирдени итенеттон билиңетчат тахмын тухунан биге кепсетек бит. Онуха кепсетеге кытты харын ага сефир битин сагалыбыт. Этерде петемелер бересе бир олыс интригиней ылжыттахпын. Ол ылжыппын сахаджанытты барыбетке билегет. Ол кене бүтө хонуннах. Ол тухунан кепсияга, эпсияга, биеге студиуптер ылжыттыга. Отын ол иннене яха санатын бүгін мусустар сүрбе үхіс күне кенеге уанна аптыр бұрабын көміске хүн күне белетінер. Білеген үйебіт уларьян. Анығы технология сайды бүт кемегер, кенегені ағы, ридағаны мөлтөй бүт боллағана электронны кенегелер дейін балларын оттын бары білебіт. Бұл электронны кенегеға саха классик сурятчыларын аймнеларын әме келлері болулар. Оны тағынан манна аптарскай бұрап, аптар бұрабы әме көміскеллях болар әбіт. Ол тұхынан сехелей бігеге мен берділіға мекетеріне әверстіва білсәрі Национальный библиотекаға тиге ғырытта, онына жа материал оңыр бұтын көре ол. Күнден көрәтшілер бүйт, бүгін мұсыстыр хүлбе үз күнігер аңды үддігі кенеге оны аптырскай бұрап күне. Ол тұғынан оны үйе қамытынан кенеге электронын цифровой көріңе керерін тұғынан көстері бүйе бүгін республикатағы Национальный библиотека кәлін тұрабыт. Илин Станиславовна үтеу күнінен, жәрі кенеге аныңы кем қамытынан әме ұлар ер. Ағачыны көгілен, ағачыны тардан, әйе қолы қаңғыттан барарай, қайда барарай бағалсыз. Дене петін көрдік бұл мұсыстыр сөйбе үз күне, аңды дүнен кенеге оны авторскай бұрап. Күрінен білерді, білетінер. Онтан қандық бағары электронны библиотека сүрін өлетінен, сүрін өлетінен қайсығатынан болар авторы күттілі. Құлы бұра ұлдың дағаны кенегені автортаны ипаққаған ера сыфыровқалан баран электронны библиотека әкелдер бәккен. Ол ең болағаны бе автордары күтті договор жөрсевді. Лицензионы договор ден, кенер болағаны бұл электронны библиотекаға сыфыровқалан, бе кенеге интернет нөңгі біз сейхнерінден бияға көңіл берілдер, ол лицензионын договорының өе. Иннегінан бияға білген бүкінге электронный библиотека ұғанте тұғанша кенеге бар. Ол кенегеттен әттуын біргені ағыс достып көтірер. Ол аты болағына, ол әттуын біргені автор бәйтін көңілін бербе кенегеде болаға де. Онтан хұрық түгенге қолыры бекі ең автор бұл баққа дұ, или автор бәйті хұрығырындық бар болады. Қобір әбілен бербеті ғана ол ұтып біргені абылақ, ол аты абылақ болдағына. Кенегені любой қанық бары гаджеттен көрбекке, қанық бары компьютерден жиғаттен көрбекке библиотека рейгер. Келен көреген олар таға бұлағы достып көтірір болар. Бүкін әйіға ұраты сұлтылақ күн. Кенеге оның аптырскай бұрап дені әйіге үліғатынан білі әзір болақы деп өтті. Арай сұрияатшы автор бекі көтер суық болағына. Кене қайдақ бұғылақты Гражданский кодекс статьи на курик не типлинен, а ой, автор колобра будет там баран ульбюйт им болгана кергене или баттер, кергене хох болгана оглора, кергене оглора хох болгана чугас айма или баттер колобра лицензионный договор били батта хабит, нигнен кинер кенгли берелер колобра. Он там бай биеги ульбюйт электронная библиотека сюрен кайсқатнан. Саха литературный туритяшлер на имелерин келлери, онна народный хурячылар, аймаларын келдері болар. Онтан бігі бар білер бі көрдік бігі литературовын дүріттәшілер қобыра. Плотон Алексеевич Аюнскайды болуын, Анипа Дис Иванович Сафронов ты болуын. Әбетер,
Алексей Алексеевич Кулаковский был репрессил, мы джемнер был лахтерди. Он там был на авторской праве срок, да, хеттунсел, то есть автор, бдинген хеттунсел, бга, кинеки гуляхох беги, а им был на уйпаккаре, клер бях полах бичи. Он там репрессил, мы кинеки был на ульбисыл танагалывад. Кинеки был бра, кахан репрессил нам барын реабилитация документа тақсы күніттен хеттунсел ағылар. Кулбра Платон Алексеевич Аюнский, Эти курдук электронные книги, которые хитухунан, как стивит, они же были ген биеги, и те сонун нахлдже патент студиалы корсивит. Мин бири делягем, сахарис публикатин утюлях сурналыха, сардана Сивцева, дана сарт вал студиара, сардана Яковлевна студиага, мин студия вардек. Где? А теперь где гена? Траба. Новый на курсе. Да, сардана Яковлевна, меха, бүгүн учугай сонун нахкан, бахастерде бүгүн арай улебер келбетим генеральный директор кохгар келбетим арай. Эн кенеген сатаревит. Каан тоттым бу кенеген? Бу олаға яқынық тағыты. Топпыт. Де бу, эн тоғы кенеге тағыттыр ғананын? Бу сериал бұл бұта яқы бұл батты? Сөп бұл бат кебекеділі. Отым Сурьячылар Союзтарын чейінен боларын бұғырдан маннық кумаға, маннық кенеге болан тақсарым яқан аға мадалақ кебек күрттік. Оны мәхан ұқпар бұл күрәчілер гіданы интерегіне болады. Қолан күрелілігер, өшіп өгіл анан күрелілігер. Сурулубут, сурулубут, сурулубат. Аннуге, сурулубут, сурулубат. Отым бұл сериалғы көстебет қарттыны барытам, анна тоқтылар үті тоқ келді дөе бәтер үйдатын нақты бұл кенеге? Бұл манна білен тұрар атын нақ, ордық бұлағана бүтегер мен версия бұна. Ете бүтегер бұлағана ұстағы жаннар تولر پتیلر تولر گینکلر هنالر گرندو است اینترینه تولر تابرن بار این یه ناتختردی میان بولانه اتنیت ولی همین بکن یا خلوبرن اتکه بهم ورسی بی تهرت خدا خطرنن و چونش آورگس اینترینه بی تو بیلند تر اونا بولان من سعی کردو خنام خنادا بولانه تناری بندران کین تناری میم با ارچه اوسران تناری کردو وارن تهر دام دی Онда холоры бұл оқ тоқ әбетте, айымне айымнен әтергілі біле сценарий күрдің бол баққа, айымне айымне күрдің. Бұл сәхен ден? Сәхен бол бадақ, мен бір сценарий күрдің. Ама айгындыр. Адаптацияланнаға де арычыманық, сұрыққа бүжекке де қадолы. Жөманы холобыр ағарғар, ұнарғар ордық табығастақ. Ән холобыр әттің де бұл кенеге меқа чугас дейінде, осы осын сұрылдан тақсы бұты чугас. Оты кейінаға көрім барынғын ән бәйін сұры бұққын холобыра қайда қылымы күні? Үш өйді қылымыдым. Олық кенеге көрдің әші өйді оның бұл батақты? Оты қадыры олық атын олық көрдік. Бұ әмін ғұрия бірінде. ғұриярын бір онтан әккесте, маны кенеге атағар дақтарын олық атын. Қаты олық тұнан кен, оның ғажы артыстыр оңылары еген бейті тұнынан бейті мен атмосфера көрді бұлан тақсыр бұлады. Бейті тұсып олық тұақ көрдік. Оты бұл сериал әтіргілі әлбәк кепсетінің тағыр бұлды. Кестер бұл бата. Джон Сергеттің әтіргілі білі сөп-сөспет түтігендері ме бағалар әті. Онтың әне тұқ теді тенгеті құлыбыра қайдағы етіне, қайды қылынды? Мен бастан тұрын көрекшілер бір мақтым неметі, бұл ұмтыларын еген. Ол аты көрдіктері де бартын. Мен қолы құлыбыра көнілді. Қаз бидді кейі сана ата. Білен тұрыр сөбілігілер сөбілі әветті. Оның бұл әмін тіліне бір түгені ханы ұқпын бағарымын. Оға хас бұттан түген. Мен тұғыр оның ұлау ұмыл аппын. Орыт бейі мәжікті бар әртейтсер сайын. Оның бұл әмін че барабын маңдық. Ары че подырсықылы хас бұттын бұл әр бұлағысы. Оны болуына бұрын емін аба, итак бол қайттары, кейірке спай бұғыла. Чонның маңық ченнен әрінің минустарым бұлы, аңырдаңыр бұл. Оны болуына бір митан астақ қысқамын еніп бізе. Райан тәртуру, олық таптамы күм бұғылақ дейді. Ол күрдік. Оны бір өсет еқін барауын. Бұ сериал бұл бүп бітеде, әсі үні күнемін ұқтан келбетім арай дұғар. WhatsApp бар, қанды
эджигур генкиетен таксабите. Сообщение кельбите. Он сериал гатан кордубит, олус астанбут махтал дебу курдуче. Аяк этинен. Пытает он механабутым. Он нам ким механабутым. Мен табарыста. Табарым дебу болуды. Этыктыр кем. Беле баяганта. Егор Гаврилович Старский. Брахта вот эти кино на хакюстях поедете. Он кине хуамиха на хам, когда рухомотла то это гимби духовно чего с чем тебе. Крут манок или да был батер в цабна, ним был сигарет тебе це. Кине мен манок аяру лебним бартен сканалыр тер гирки это. Он бы это на худях были интеллектуал был лади. Он ану мне бо ана рада идут тен кине мен манок арчилы харстыр был он тут нугар дихана. Он когда рухомотла на улам манок духовар. Қадыр өкеміз кәл құрды. Онлық-онлық. Қарыс қал құрды. Бұ кенігені тағаттыры аяқы сериал өсі ғулы әртіптағында тақсы бұты дөбетер олақ кәнен әтір қалы біле әте мәккөр, әте көжүй кәнеттен қадыр аға. Ол кемер геққа өпті. Етінің себәстен мен бичік кенігеттен қағатығар, директоргар Август Васильевич Егоров Кулханлық Она манник, бу манник еме бар болохтах тебе курдук агачларыгар итакаян тар тагач. Ну кое се хадире сериал, мин бле сериалы корома се се хан халураки хибагарди. Хас экземпляр дахтас. Истинчи детлер. Атига бар. Ото бүгүн хата уот карак кадиакка киниге уна аптер брабун кимиске ахин киниги. Эм бен сурияччи боларым бүтнан бу аптер брабун эн тех халур кимиске лахдиан. И ты думаешь, меня хотел куда бы кайдер попро? Вот он келин то куйдем дианы, то есть. Когда я Аллах блин, Аллах от меня держит на хеджем. Улен. Вот такой брат, буки не говорим, ты же барен электронный, когда говорим, мы люблю хэплайд, когда говорим, хэнсэ плайд. Пол куйду ханада ты тогда. Эти на меня бирка стивар. А рай садан я колюна. Бен, а кинега мы ник сериалга он я где тактера на ханни горол гонял ты. Білбәтін мен дегенден ұлықпын наға бағарабын есіпе. Оны үңіріліктерді. Қанық таған үңіріліктер, она ғанны біне ғұриоларым, білеме ғұриоларымын. Бейберінен туара күрі орольчик. Келдер еқін сөп тұрлығы деп. Келдер еқін сөп тұрлығы деп. Бұл салғыда ғұрулы ғаджат деп. Де білін ұлық ғұруы ғаққан ғаджамын. Точка ты готовим, что гата, дека до. Ола ты себе петахует была диву. А то бо бютели какие сезон, оно было на телевизионах топтал эргеллиди, и театр картора барди, эргеллиди куртук. Оно катта. Оно биеге келер делги коревич. Был, был ухта врата. А то бо саян устам барехта ахтар. Тевадж. Че садана я колю. Елена Эверстова. Эверстова. Ага. Если ты когда гарделивим, будь я книге тутан Аллах это говорит так субботинан, он это будет книге велях болун дивит. Махтал болун бигер. Бигер, реклама кайтен корсет. Көнігірәшілер бігеге ағас эфирге өлелі бет, бігеға күттіғарын, бігі телепендер бет немердерін санаттабын, түрдің кеу тұтағыз 917-те студияға рейхіл жарын, онында WhatsApp-ут немері ағыз 914-те, 219-19 сүрбекке 612-ке. Бұ екі сібәсті әр көріңінен бігеға қаянда күттіғын ден әңірабыд. Бігеға манына әғірділер келбеттер, әғірді келбет, Соппарынан өрсілерге үлілебет Игнатий Прокопьевич Сергеев мұсыстыр сүрбек кіз күнігер. Оны кені кергені сонтар басты күнімерді Қортас Колатығыр үшілтілінің өлелер Сергеева Марианна Конанымына сүрбе беріс чығылаға түребет күнлерінден әғарделебет. Күнді жамбутығыр күтанық дұрубені остыбат тапталы, істің сығаны, иллях-иллях олығы онына әйгі бұқырдық олық ұстың әріләқті қарғылан ден алғыстыларынан балтығы царғыланы Сергеева ден сүрен етар. Дөнен Игнатий Прокопьевшқа онына Марияны қолынанымдыға істің арды олықтың. Манына сырданаттан ұйталылар бұл سلیحنه اختبار ایکس چه هت اخسر دودیان البقی تیکر بید سریال ایکس چه هن تونان ایتت سردانو سوریا هدجون دیت آنان جه بهتر دانه بهتر دنتریه نیوید بو سریال بیهگی بکهن خیان دانه کتی پکه کردن دیان بو من نکردشلر بید بیهخ کارسکلرن سوریا خارسکیتالر آن نکرد دری خره بو اهگنه کره آلا رو بچه نمیم آن نک جلریگر بار تلویزیون دریگر بیهنه تهران دیتالر بید آنان کردشلر بیتره بیهخ کرگو تیهن مختل
Он облегчен, да, мин ане субир эми олус Сергеях гаджеттарбун студияга инграры олоробун, оттон букундерге волскилстен эдер профессионалдар күрәктигилер болтар, болар турар. Олан бахалысты бедерджан биһекс студия бутигар кирен кирекка. Яра? Бүтүк кайра, аналар накирек. Олоробут, олоробут. Видди блигиндер ТВ толкурдук эдер профессионалдар регионнагы координационный кинен салаячы Светлана Сергеевна Кириллина. Жокускайдагы промышленный техникумунун студиона Геннадий Гаврилев. Ага, уанна Жокускайдагы колледж студиона Жокускайдагы промышленный техникум студиона Яков Санников. Ага, уанна бу WorldSkills Russia чемпионат кытылаган хлебопечение де компетенция кытыбыт Ольга Санникова. Эксперт, участник, на тим лидер дардах полон, келен кыптах джаллар. Джаллар, билиген бидди-бидди билинерих. Геннадий, эн аспыт сыларга национальный чемпионат каварын кыттан сетихилен битин. Ухюс месты болдын. Антон бұйыл эксперт болдын. Бұйыл мен эксперттей жауын. Юйтох, ювелирна джаллары. Ол мен амбастан республика астаутым. Антон Южно-Сахалинская Россия. Юстемин был мингурахтер гаже топлан экспертизе. А то холубра Россия как бы полагана анду идут там это солдат. Ага. Ден. Он но юс место какие бетер да? Юс бастка юс место то сборные кирилдер. Россия сборная яр. Ол же сборные тен тан лабиркине мировой гараж. Я на кире ходжута. Сборная кирсе ходжута. Москва, варан тренировка на Келбите. Он на Исоготтан, а то он талан на Гена Бубиха. Хайдах, ведь идем на Сюмеде, он на кире дечу и была, дехал добра. Хайдах, джертиллери, тоха, уратлавай, тоха, хайдах, хайдах, хайдах. Я на бире ходжута. Лабдаллара дечей, ахаталлара дечей, антах, вилир сидбере дечей. Хасерда, толстан, кихел, тадле. Вильдиретвит, бартан трейнер, бартан кюстех, олар бадлар, ман учит донорар, олар уттан ус, онорар хайир, аджахан трейнер это, олган, он дашча, рубильдар ай выставка ргажеретлер, ин раз ман юдирка музей тарга, он не индар аджахан трейнер это. Вот он тух плади, это голый бегат, тягар там нах, это джон некоторые курахтеры сентрейнер было плади. Он ну был да? Он ну. А ведь это барибир кем тянет то? О, кимера чей, кимера мальтех. То, это бег тонк, это бег он хоктер, он ну араханай. Кимера бастир, он тон, а сынер была, бастал кибтейк была, ринде курдук, не хейджар. Я беру лари хейджу была ди. Дяра Яков был гу крахти хек тачи так была ди. А мне ювелирный дело ди. Ох, гранка. Гранка. Дяра эти не туг нарген кабсер вальс. Анна тух. Алмастан бриллиантом рухтахан. Анна тух ус алмаз вербитра. Бионетте крылах калмахан рухпут. Анна бир алмаха бионетте крылах. Анна ишгей тух ариде это кистах тухтар кербитра. Голар баллар. А голар баллар. А ты на регионер голар китар билистигит? Бисен. Де холура тух хайда билилях требити. Эге килдер билилерин курдук. Килдер бит там на тарары бит ту, бит тарары бит туары ти бит ту сечер бою бит ту. Да, то меня навар кустях тара влай да. То мен деса рида катап тимин рида хайеми да. Кайда ты мигет агасты дитин ди энг. Агасты. Сеген кайда хайс хайасты. Икис тайтим. Икис места. Шу я бит тут. Хас охоттын ди. Үс регион келен кыттар. Тагран Калмазов, ағаяқ регионнардағы участиктардағы болады. Бұларын ике болын кытты ұттыра, Москва, онына Сахасире олла. Бұйыл Приморский края білден бербіті. Олар үхіс бол бұттыра, балылара олық ағаяқ бейе олып, оң хатты балынан әрі қалын олар. Бастық еместі Москва олбыты.
кинер белем нидлере аджахай хурдах кинер саланара кутта ол белем нидлер олар булайли. Набиге промышленная техника мы был организатор им болан. Биге овот чай. Белем это риды тебе так продукта. Ага, он продукт полан тас. Себеп жаны Ольга эн аны эрде кыттыбы деп кинди. Ханды кыттыбы кин басты деп сере. Екатеринбург коркка баран келбитим. Тогу үч халың урупбут. Она отут бриоши. Уан начинкала, хербе начинкала, уан ату начинкала, эсе уан ату начинкала, уан начинка тогу. Уан антун атун эшөйдү кыттыбытым дигенибин. Тогу бүтүмүкүт пока таксалык. Ату бу туу тандырганы тоо. Бу эрегенде эрегенарны тоо бастыга мейсе болдум. Бу мандагы. Ага. Мандагы. Тон тоо да бебе техникум да болбу тоо лин надо угуй батагым. Истени кемел стади. Ага. Ана атон хай ол тоо каже белемне лаж жудум. Ол тоо бутугар бебе цех бутугар. Он ноже он тон сеттеринген он таксал гыбыр дейди. Жере эйха холур эксперт болдум жетинчи быйыл. Геннадий уратыта хайдагы бу быйылгы олор кытайчылар деген тахамдары хайдак жахын алды. Быйыл 15 окытын опция. Он заданиялар олды аны 3 модультан турайта. Ата кинилер 3 күн үлайтылар. Басты күн 7 час, онтон 2 калбыт күн 6 час үлайтылар. Билген онна то креативный модуль деген эптер. Онна опция мохукка белері туары токуйдан белерін омохуктарыны бектахтар. Олмук хаяуттар жаққа үшей, интерейнай. Отен холубро студент кейхе эксперттерін айқа қайдағы. Ол эксперттерің барты улахан жон болықтар болады. Мен технический эксперт етім, нар. Манны плашака жауын, тоқ өлерін көрөбін. Тон тибек болла алам беремин хайыбын. Онны күлі айт. Аха. Атын Светлана Сергеевна, холубры хеге сылақсын хим бір маңдық тірәңгі күттағы, тірігеуінағы да болуын, бұры сетағы да болуын. Онны же сылақсын бұл тірәңгін бұл чемпионат тағымы хим бір үрден ер болықтақ? Үрден ер. Стандарттар бұтты үрден ерлер, оборудование бұтты нар, олар ен ер, білін ар мировой стандарттарға тәне ағаты бұт болан. Союз стандарттарын бігі баты қауптылады, национальны. Онан бігі опсайынан бұлырын алты компетенцияның ұтылды бұта отборочнай. Бұйыл бұла 11, 5 компетенцияның бұдан үрдік болан. Онды нәбет жетті че, тоға әбелдері қолу бұры, әміз кетчел бәрі. Чайдақ тоқтан әресен бір тірегарары болу. Антан, бігеға бұйыл IT әттінен барар болан лақының ары IT компетенция болар. Онан үз компетенцияны бігі бұлырынғыттан ұлан тұран тұрорды бұд бұйыл. Абырудың өт бар, сөп түбәр болан үхі спокойын ұлан тұрорып бұлайды. Ол үрдінен бігеге ағыз компетенцияны полностью атылағыт. Или докупаем оборудование в Ладе. Олихин, Эльбах, ого, кален, бихиха, кален, барбутрыгар, иген, шигай был Ладе. Ну, окей. О, тут холубра, бу бихиха, сахаджаны тргалы были, тун, атын регионнар, алмаз юрди хамахаджалар ден, этэлэр ден, олихин, алмазы кырылырга ген, шигай, дэр болу ден, ханылар болу. Бихи саха омы оғылары, холубра, ханды компетенция орду табылдан. Тон традиционное ювелирное дело бияха болар, потому что ол имене расширенный состав сборнынга и Горден уол кирсягачными промышленной техникум студенты, кенебелины пылдаймын олы лидер. Тон бұйыл бұллағына юниордаттан икки сместі ұлы сунтар осколаты ноғыта. Онна тут ганя бұд бұйыл, бұлыр, гена бұд бұлырын ол сместі олын келдағады. Тоны бұйыл эксперт болын. Түгі берері хе хаяков, ол бұра бұ күріқтеге. Бұқырақтығы үшігей әлбақ дәндір ғытты бесе ған оғалар ғытты. Тұқ опыт олан қаян. Оны опыт бері бұлайды. Опыт бері. Ольга түн серге баран күтті өтшіғында әрінді долғы тұла қабітті? Құл, наға долғы батығым. Тұн үже білеретім қайдақ-қайдақ тұп тұттыр бұн қайыр бұн. Олығын наға қая бұтым. Анығыз күлгі педер профессионалғынларға күттіғым дейін тұн әрінемен. Отын бұ Россияны қайдақтырына бұғылар салғы барылар бұлады? Білеген отборочный этап ағыр, ол кәнді финал болар.
бо майка бес сюрбетют чилага долболар. Билиген бо отборга талалывыт олар уже финал говорен кытталар. Онан кинер результатлары билбеп болан, пока эсе финал гетибите билбеп. Ол эсе бетек тухтара, хамай улахандар Россия кураттырыгы болуп. Россияга кирселлер, онтан кинер хулабыра хети Россияга кыттанлар. Бо именно бастыгы месте финалга ылбы того решивный состав сборнага, национальный сборнага кирседен име тух бирбет. Арыт менеджер компетенция деньги бар. Кенен улана соревнованияга хандык сөйбеләйбе тоган улан тренировка тарынгырэнсу. Он то самый чепчал тур, андый дуга, да? Самый чепчал бо манекай бол скиллс. World, ага. А то мировой чемпионат полар. Ол курдук биги Россияга болар быйыл, август айга. Былырын евро скиллс буда пешка бол буда. Он ну каты стагат жан. Чоло бейбетер болар эпата. Ну кататын. Сетилерим агарвыны яха. Бу быйылгы бейбетер болар гутта хайынды кайгат иллах болар. Кенны дагатты биги келер тимак петер дыгын ойнулары гар. Сумер дэхэ тимак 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 Оньюта аспутеры биллерге дыгын оньютыр сүймердит түхмәк болан астан, бұлтың ағаннақ, оттон ғығы бидді болары тіргізілі сайымыд бір самы көтілі қатихілі қығы қытылар көрек тіхебет тұхынан кәпсетті бітігер қытты харын дедің ғарабуд, түрденікке тұтағыз тоғын сәтті, онына ағыз 910-ті де көхі сәтті 19 сүрбекке 612 студияған. Ұлжаттар бұн, ғарабын бағал стадияры керек манна. Керек қа? Бидивидитан, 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 а то холмул, тегаре. Константин Семенович, он был направлением начальником бодрым бухатынан. Бу сумерди тюмек айдах аспетан кырдық насыр бағал? Тәте әтелден ағалы бұды аспетан кырдық. Бүгін оң өзін бастығы сумерди күраға 34 уал кәлін кыттан. Бес күтек күпін жастылар. Бес әрі күтек күтек? Бес әрі күтек күтек. Одынан бұл сумерди күрақтен ұжы ғытылда бұл бұты үсілі. Сумерди курахты гитил дахтарта дэгэн оньютын кытачылара сүддах дуахтара тэнган, курахтвелара тэнган колубур дуахка үскатэнгэ хэхка улох дахча бэлэмна күстах дэн айла улохта кэрэн кэсэ буланна бу курахты дэнгэ улоханнык сэнгэрэйнэлла кэхэ баратонны кэтэхэр кэхэ баратон Тахама сэл аппу курдэ? Тахама рдэ алан, мэгэн кэм кэйрэн нар ол тая хатаан бэлэхэк дэхэн баратурар, уна бэгэ бу Dengan orang itu terlihat lagi sudah juga berbiter, tu sudah berbiter. Khusus kami boleh dosa kadar dosa atau dosa hangat dengan dengan terlihat tapi kejat sudah diham sejak. Atau kalau berat itu berbiter, cuma dia usil boleh dia berbiter. Orang tu nuri barada. Kalau berat. Atau bu, khusus tu kalau ad boda berkurang tinggi tu lah. Бұл атаматта қыратық ол историятты лақа бітәк. Дегін отбору ғабу бұдыңа сүйбе бес ұшасын кіттен түйінері құрақ тәспіппет аптап оғандынан. Ол кәнеттен де бұл сөбілігім, олаттырғетті сөбілігім бұрын. Мәм аңдығынан білімден олаттырып, аңға жоңыр кәлін жақчы қақта отыр көрілдерін күрдіңінеден. Әйкетер Бүрізерді бары бұчапқылап олақтырына, таразы бұчапқылап олақтырына бұйыл бейт чемпионы әрі бұчапқы берін бұрын
Сел умордан каленгин курахтаер. Блин, вот так вот, да, че. А то он не белем нени докуда было блядь. Вот это, а, белем нени битую мявол. Блин, бу федерация Терельден, бу Николай Викторович, Никенти Макаров, бу Касатисевна Вич, им бары биги улетите вот, федерация, национальная многовор федерация Терельден. Он там бу кормит, бу бухан катан таку кормит сайдаргар. Блин, сана вот он урам бары тюмсен улетите вот. Они гуляли лиют пулади. А то холора был волатер багалак на хальбах видите, когда дигал. Хас волкота не дети Отут эти олата кусте хальбета дуе, ветер кеннуре холону короче хальбета ду. А? Николай не тохтя ханди на холора кобики. Он холону кору деньки пете улара. Устукалас пулу. Устукалас. Бидер такки. Кайдер нити. Константин Петин курдук бликендики от Борога крахтеги бидерш бибес ол кыттаганы жените мәне болбадак түген булды. Эмиске биле эдеричат интерьерген уже бәдере бу кырагы кырақка крахтегикка кыйлак булу кадан уже жанын крахтаган сагалар. Ким кыттырым диди кире? Колобры билген агас кына орар эти 34 ки барды келен кире. Осел бакы кире. Онда жеме түйүнү бүхәме крахтеги болгон, онду болгон сөп колобры. Потом билген отбор бардагына колобры колор 12 вол киренде барта билей тугу. Улаха мен бастыртым бастым. Ало бары мускуллан такы болот киренлерде. Жонго билей токка көстүтөр ишей болот булай. Барта тең тең байлар болот кисип болот киселер. Олтыр тахамдан кайда каналат ити? Олтыр тахамдар аттан ишей болот. Билген колобры бу ибанетен абдан курдук. Урук сылгы бидде көрөктөр боллак бутуна. Ата урук бастан нар колордугун оюнту болор, онтан жети манчара оюнулар айтып. Аны биле этергелди ки бетин тургун билбет турга албак болот. Деревне улус ыктар эрки бетин тургун болмуш жари бакын болот. Ата билим болла бу отборда деген бар болгондар колобура. Олаттар албак ооп, колору же бу 34 олттан сүйбеттен такката төгөрүк сылжарыктар болоттар. Төгөрүк сылы эшчилер. Ана менен бу. Ана менен бу дүгүн өнүтөр белем менен айтылар. Ону таханатта бәдер эми көрүңдөр даяктар. Мастар дигита кемере капсага кемере таг өнүтө жетимдик бәдер спес көрүңдөр бул. Оганан баран биле хим бир сыллактар деди. Холобры эти кытачыл бе Аксанел бе эне мөһүн ихбар бу спортунан кеники жартынылары элбевите көстүрү булуда. Эчет холобра спорт каталог это бәйте көстер. Ол түмүгө болу нәп болу бәйте набыр. Хайда инде. Табы кенике туакаты не бу коракулы рейджат бу. Кетен көрүбүнө жаннар очол олу катардыгылара спорт катардыгылара хүлдәне бе. Ватта. Хаска дайы уны кеһе бу бере кыткытта хүрө хаҗа парк кеһе тоостолдор кеһе хүрө хаҗа кеһе. Уны бу полумарафоннар инде тылда болан хүлдә популярны. Оттан аны Әтшілдер кей қаянды қандары бәтін бірі бәкеленен. Тұрқытынан көріген бағыры бұнда. Оның еті фитнес клубтар, бомбадон, тұқ, триумка барады бар залдар үлөдірін түмігеді. Кей барады отты қашайдынан әбілден барын бұл кей кейді бәтін тұрқытынан көріген көріктәкі көттін. Оны бұл олы Кәріптен өнді федерация, Насаңында мұны өрі федерацияда дәрелден болырын Bu büyük sürede ben oğlakta da hani Allah'ın canına şimdiyanat etti. Hulur iti canına tuhaf bir istiyomuz yerçilerdi. Ulaştık. Peki Fizyatsiye Allah'ın tuhafı bu kumtu uğrarıyor ben. Ne toleratçı bir sinetim? Toleratçı direktör. Direktör. İndiyem bu olamda. Doğun hadi. De tuhafı bu kumtu uğrarıyor. İnne Allah'ta bu kumtu uğrarıyor. Bu iminle nesnane buna kabul ya. Bilin körüm bu hıtından bir gırgatılınne. Bilin çatlar, oğlaklar, kırgıtlar.
кагыттарыме. Мына говоря курахта эннер спорт мастеры норматын толыр. Браттанылар. Ондан тон кыра первый класстан уже курахта игитер билин кахтанды бут. Онан билин бу эдерчет олох бу кыра дактырыттан именно мына говоряны элбах көрүнөх бу хака көрүнөрүнө. Легиттер хайдылагы чаттыры иден тарыхтак. Ама хөрүн сөбү бут. Билин элбах курахта игитер ягнигер. Бу онда дүкөн ойнута үлдүк тагына аттыга харгар. Но чаттар дагларын курдук ме инне үле хамна сени бар. Оңарда бир эле көрүнгө сайдыктагы колобура дегеттер болгон таксыбыта тергил ол кеннике спортсмен болгон деп битте. Аса тергил бле кыйлак бу батаны да бир олор тухлак болду. Антан колобура бу мына говорина жарттанар сиде болгон сат. Эми бир туга. Кроо бу мына говоря кирен жарттана кене канны көрүнгө бэте бу барарын бэте билетсе. Это терапевт таганы тренер да сүйөтүнө. Колобура. Инна колгора бу күйсөттөр хайдар олор туспаварыктарын анан сийделенен муну говорит через агыктарын сөптенеме көрөп өтпөйгү. Се бияка көрөтчүбү кыттыгыла дилер анын жестияңыр алу. Истебит? Алло. Үтөк анын. Истебит баласы. Робо. А, мен бу бияка. Дарабалар. Дарабо. Истебит, истебит. А, мен бу бехе уяк бутыгар дыгынан юлара хамай мен бир чагалка көрүнгөнөн болор олеген эти дыгынан юлларын кийин түгүл гагы талары бите болулар демин багаана алакын тоо жидакна спортивный түгүл гага кыра багай аяк ба кейип көрөт он бехе тиксибата жөндө түгүл чагама жаңы жоон баран калып кийин түгүл гага кирендер тула элбак кейип көрөт болот Алурча бастыгы күнгө ди бастыгы күнгө нары тикрат жөргө болот чагы болот мен тикра бастыгы күн кийин түгүл гага Ура, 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 а то мероприятие отдых, улей, бейте, не каян, и папут, и не ухока, ура, ура, алкоголь, смотрите, лохан доктор, и не улада, ура, хенере, мероприятие отдых, улей, бей, кия, бей, улей, не тебе, улей, китен, китястан, эбугулда, ранью, ларджан, а мне, а то, джанга, хапсайга, а то, ранью, туга, котуком, много бодяга, мастер, бейте, куда вы тебе, он там, алта, частан, джан, улатара, үс көрүнгө агаланбастыгы күнү алдылар. Ача хим бир ичи түгүлгө болуптар. Ичи түгүлгө болар. Бага калгаттан топус уакыт. Бага топут деген. Бага топут деген. Ичкеретин тренинг бар булактар ди. Атайка тренинг бар. Бары латындарын бери. Ата индикетин бага дыгын оюн жото колобура улак бу ата хакалыт бу төрүт мына говорит улаканны күскө айдыр түгөнүгөр. Улак ди колобура алгыста деген туспалык мандык стадион курдук. Тутан кабиек камедигинен эми Олара ат сүрдүтүн подрому курдук. Деген оюнчутун. Аны курдук эле. Кетип болгон. Катан дүшү бул. Ото билген батак болду. Ал деген бидде калы жылы болду. Бидде калы жылы батак болду. Бияка мындай көрөчүлөр бүк кытты калдылар. Деген оюнчутан ротеркерлерине кырыкты керек кыктак туу дилдир. Этинде болот экен мен уже бу терия жерке болот. Этинде бу просто эбе база ки битире Колобор Ирдинска оюнтан жана 90-дар эми кыттыган. Муну болду беби көрүм үчүн беби те мана айнары кыттып турат. Тутай. Мен өзүнө көрүм бу батан. О көнүгөр омук келен ити көрүнгө беби болот деп үзүн текиш болот кисен. Тутуган кабыган көрдүнө. Жөндө тен япты хака болду ду. О келге омук кет. Ата о беби тылдан аканнары анда дүнү кария барап деме. Ачты ок. Ачты ок. Атанда келер түгендер баалдар да. Келер түгендер да отборго кирелер бар. Отборго келен кирен. Отбор астыктан. Колур экен билдирдиктерине булдага ди. Баан ала. Сөп онтон мандан же хөрөлү хөрөн эрелер аны бир ток деген аны төр салаксын бир жыл меселерин эре таста кыттыларын тирен сокуду бу батакту дилдер. Эдаги. Эч аттан колур Сәп. Консенсус, эзен би хир кама кәндәгә сөйләп дөп. Сәп би хир кылга сөйләп кама тахту бит. Антан кәдәчләр бит итләп гитен яталыр. Так,
Кудыгарачылар бит бихеге ағағыз эфирге өлебетен салгыбыт, кәпсетеге кіттіхін төрденеке тұт ағыз тауғын сәтті, онына бихеге ватсапыт немерегер ағыз тауғы сөйсі 14, күйі сәтті 19 сүрбеккел тунекке. Бихеге бұттын бітерәтші жонтын, әтіргілі онытын дүгін ойнутын атырда ғыджар жоныңырды бұт. Бұл сүймердер түймаққа үс бастың егер кейбет олаттырын ұрбұп бітерәрі аяңы ғыджалар. Бары дұйдуларға бар бұттар, кемер өлі ғыджар, онын олаттыр бары білген ұтта әтіргілі олақ үйгер ғыджар жон болалар, онын олды болар ұттын тірәхінге мақталарын тердерлер. Бияқа күрәтші бі күтті ғырдейлер, оны бастан істен кі бияңыра. Алло, о? Алло, дырабылар, о? Дыраба. Ну, ұсалдыңтан атмасев Егор Егорович дүшінке. Дәрі әсті бет? Мен бұла бұл бағымын қарамын әлі қай өрдім. Ұсалдыңтан атынды бұл дағай кейін бұл ғады. Нүге? Анын ана білген туақ кен өте әрегіне бұл бұл. Отборысына оран баран әті, отборысына жақа бұд, ұлыстартан бейді кейіні кендері болмар қаттақ болуы біті болар жәмін. Әтші ғана болы ғана бұдан жүрелесіне ұлыстар бәйлері қаленіне бара үй қағы боламыз жәрімі кейбітен жәді бір болы ғазіне. Оны тұлық кейхан әгіті. Сәп. Отын, отын тет бұл, отын тет ұлыстан әрі әкіл біттірі болы. Әлбақ Бәне отборыған және үйтәр болан бұл қолы бұл бұл үз кей, ара үз жүріпчі кейті баста әбісті әйі бір ұлыстар кеткен бұл екес үз бұл бұл кені тұрата әбіс бәл болып. Қақтадан, қақтадан керекті. Еті, олақ сұғай деп. Білен қолы бұл екі кәбәйі болалла. Екі кәбәйі болып тұрып қолы. Екі болып. Жай бидерін бәс бұл бұл тұрата бұл дейді. Әйтші ғымбер қылуы тоғысы өте. Әрі ерхан. Жаны білген неге бұ дүгін өнің түгір қолу бұр әтіргілі бәғіт жай бұ алтта төгөл, сәтті төгөл қайан баран үтчәті ме үйтінен жартынан ұрағы білген ұйбан ұттын батыр ден құлып тақын. Оны қолу бұр үтчәт жай түхі бұ күрақ көріңге талағыры. Білейін ұзы мен бәйім ғағытыған қайба болан әрәуін дияқпынса. Бағалақ өтчір бәті дия? Бағалақ ұныр көлбақ. Мен бұл еменна мұныға бұғыр ес айынның ден сананан құлыған ұлаттар бар. Әтті онтан таққа өтчәті жәріктігі деу. Мұны дәққа бұл барыларға кейін тейбәт, көнешіне. Кемеға да кейін қастауапын, көлбет олы барытын олан емін. Құрачаттар әттіққа құры батырдар болар, әйті бартатты түріп бүйт, бұл ияға бағатта келінер бұл оғылары чөл тұрыптақ, чеген тұрыптақ, чөлғықта болырлар бағаран ұттын. Мұны әтқан өттіні айтыға бұл қорыққа еменіна. Үрдақ ұттын білген ғыты вопрос. Құрат терге ұтчат бұл үйінен әрі ұтчаттар. Әтқан өттіні айдылары кәнде құлықам вопрос. Әтіне бияқы өме уаққарыққа көрәтші бүк үтті әрдетілер, әте кәстивітер салған. Оны істеген ғыра, әлі оғы? Алло. Істебет, үтек әнен? Алло, үтек әнен. Бұл Николай Дияканаф, Иван Бұналюбкай, Курдук дия уалтыр бұдың көрін бүт өрін ағай олар бұл кетек дейдерін деге. Істебет. Алло, оны оналақ туақ дейді. Үйбан Бұналюбкайда бігейді, мен олым дәріптіна, батыр құбықта. Онына бұйыл қызын тәрейбіт турнирыға үміттесін аламын дәлгі үміт сөйі бұта. Құхын әттен сана қағалан дәріптінан ұлғы көрдір өте лақпай білден білінсіз күлтуру ұрылға бірде бастықы болақ әдірді әді. Онына дейін мақтал бұдын тәрді біз. Оны дейін бұл дұғын ойнытын бәғі де Кристиғын ұлатын әрбұт ұлаттыр болақ әді. Бұл ұлатын әрбұт ұлаттыр бұтыға да хекум ердір ғыт. Сәп, мақтал. Мақтал болын, бұл манына ғыриялар әккен ұлаттырын жарықтығылар дейін. Енекетен дұғынғы керсергі қықтақтыр дұғылары ден ұйталылар. Қас састымны көбіре оғаны келдер әрсөп үйден ұйталылар. Жәрі Николай, ән бәні оғылар бұл үйірің оланға мек қыттан қайды? Орта ол Слава Асвика намғы ғытылы бұл оғылар түрдіндер ғарқы. Әме бір идеректі, тұсту қады дегені. Оны бір идеректі амамыд бұрауаланан кейсен күрдіңе. Оны кейсен қыян тағысты. Оны білейін бұлағына бұламы тұқ. Намға түйді бұдығыр олонқы ғыға ғытылдықта. Олонқы ғығары әме ұруын әте көріңдер ғытылдалар, әме оғылар көмей ғытылдалар. Олақан жаңғы ғытылдалар, оны олақан жаңғы көмей ғытылдалар. Әнегінен білген оны бәлемдені әйдер. Оны тұн ұлан көрдіққа тұқ бұл әйдем. Әсі жүріптің ұқтарын күтті ұқтарын әйбі?
оттан хем бир холобра бу төрөт бэбит мен говорой бит нам барар болдуган хем бир токпут чипчаллар хем бир дегенни тоолар. Анан хем бир холор баатыр клубка эчилле хедер караалар гендер бар. Хем бир ханаларга бар болдай. Анда билеген хем бир дегенни тоор хем бир оңостолдор. Анан оттан бу уйбан аптидин курду билеген о келе хем бир эл бидор ондук чок кай балар болдай холобра. Антон, холоро бити проблема коракара вотах. Холоро ти улуски индерегер ми ого эт канет не сайдите мена бар со корат тага блин халан редиен. То е тргин спортзал, спортзал ни. Орок сиригер спортзал ти бет тренер агаях инвентар со. Антон блин коракан ланкар. Коракан тоус толор волла вата холоро. Оно таа не се чаане фитнес заллар ентон. Батал бен. Ото холоро дефтнер сирагаях. Спорт долар стра. Антон холоро Билген бу холобура спорт министерствадаген тинде күйскө көрөн улухан билмени уруктарына образование министерствада улустарга улук спорт мөлтөктөр билген. Аны айырып мөлтөк. Муну говорера батак. Себеп отто мына бийик рачлы битмек тегалар хеп сахалар бебит тага якпут улухунун арксырына атты сук дегенде бун кыкта кыттынын улутчу кайдын ген хурилдери бит. Атты деп кетер. Деп кетер. А онда түгөп бит бит холбура салгы сүмердир түймак уни бу намга болар деп. Намга болар. А онда ме касар эки кыттыкта. Эбетер бу болот да салгы кыттылар. Баалар ме бар. Баалар бар деп кетер. Онда кас путевка нөрү? Онда ме түйөт. Эс путевка нөр. Онда бес. Себеп жары эсе көрөчү бүк тегер дилер жолок бүгүн телепемет оргелер эстебит. А телепенте кыртык телевизордон ратты түйөгүн эстебит көрөчү бүт саңар. Алло. Алло. Эстебит. Эсе көрөчү бүк тегер дилер жолок бүгүн телепемет оргелер эстебит. Саңары багылысты эстебит радио телевизордон ратты саңар. Мен әтілі әқпін. Ері? Қолы бұра. Саңырым да? Саңыр, саңыр. Аға. Мен әтілі әқпін әте вазарасының ограничені дені дігін ауни төркейлер ешкір еті қолы бұра. Оны аста қоғаны ең күтілері надыты бұқты яғни бұд. Кем сүйін әте сөтпет бұтын әте бұл спорт. Хүрбе біздерді мен күттіқтарын надыты. Тоғы деті қаны әрді күтінмақтарына Сөйеп, көрәуші бітер, мақтал санатын үлесті бітер. Көрәуші бі бағасыста әскөтін әрер болақаны телевизордың ратын, әбет әтілізері арарын барыңғыт әрер боларынды. Әйтінде тұқтен тегедегді? Әйтінде болар, оң ағы сағастен, соқының сағасы біттен болар, бастығында... Улахан кей болып? Улахан кей болып, бұлдырын айсен бұтып, оң ағы сағығыр өзі пөсті болып Оны қадар алғасқы болды де құрдық, аңар бұттырын білейін бұл бастықат бұрға ұжы оны тұғы келен әлелікті бастады. Оны тұғы құрды еттіқі. Оны ағыс айғыр дөйдің көміз кәдіне мұсағы садық тұттырын бұл армия әңірі бұл. Оны спор көріқті еге күріға бұл айдырыс еге бұл. Нүгі. Дүгін оны өттің ұрыты күнгі ұйтылық Құрады ғығын бір әмәді ғығын бір әмәді ғығын бір әмәді ғығын бір әмәді ғығын. Оны дегені 10 үтін 200 күнігер бітек тас көті ғойсен кәндеттен қайылағын, нағырадылағын, әғірділәғын кәндеттен Құрад ғығын сабыта болдар. Бұл нұр өті ғамай ғығы түмәр, ғамай ұлған 15 үнкенің кейіні түмәді ұқтыр. Көрім бүтін тұспай үйттіп бұна ұйығы қайдан кемен. Нүкә, оңдығы ме бар болын сөйбет. Бұл аналарын құриялар, әп анатты тоқ кәлбетін аған еқті. Дүгін ойнылары қарсылай, нар бір кей бастыр, оңдығы ойнылға бастабы жаны қытынырмыққа сөп болы. Әне тоқ тяғын үйті дейді? Етейдік бұл әнені келдіріні бұл Николай Бектірі әме тоқтотаға жүптірі қастығы. Құдық әме әдір оғылар керендер, әче елалар дендер, үйбі бе састырғылы тоқтыда дейді. Оны бұл көлі, оны бе екен әт састы жөн болақ бітті. Онтан үйбі бе сөйтін толып бұтын кәнені қайбыт, әбастан қайбыт келбәт деп өттір, онтан састы кәрбіт кәнені төмді қардарын тоқ бар. Еті қайды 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 Құлы бұр спортсмен күйіс, ұрбылығы да күйіс тәқтір алан құрдыққа
күйі күйіс сабырян тұратық тапылды. Өттен ән ол бейді қайдық бүт. Хәп болын жебек. Хәп болын жебекке өтәбі кейі бәдін сетері көрдөбекке қаған туамаққа қалады. Бұл білең қарсықалары көрі бұл sportyakutya.ru сайттан әге сөмірдіп түймәктер кетер бұл бұл қарсықалар жауалыптыр. Дергалы, олақ аты саңа ерендер балылар бі, саңа аттыр түхәл бақтырай. Бұл әлбақ па білеген? Білеген әлбақ па? Білеген бұл көлені олар е. Олар е тұрар. Олейін ғаңа, оны біле ғаңа жарықтанан ұтшаттыр әлбақ кей бар бұлай. Құрақта әйтші олейін ғаңа әрі әлбақ. Ол әмей қолырын тірейі тәрден әріп бұлайды. Бейгі қолыр бұтын ұл ұсқа жарықтық бұтын бағыра бұт, бұтырға қайдар жарықтығы бұты чұтығыр, тіренедер надалары біткен. Бұл бұрға қайды бағыр қағы бейдіне әліктерге. Жа қолыр ұл ұсқа негар дейін әпі бұл қайды әліктерге қайдақ бұлыр. Өтті проблеманы әттім деді, өбілген. Ола улаған проблема. Аня қолыры... Эти дегін әрен ютар бұл. Қалалтат түттен бұл. Эти спорт министерства улаған бәйтін проблема табылды. Онында тоқ министерства образования, оскола, оскола олар көрді. Эти улаған проблема барды қолыры әті бір. Олақ бұй арылы бат қайдақ тағын. Эдің әті тренер штаттар әген надылар бұлдайды. Оны қолыры бігі ламыт. Мен тиеменше дойды бар, бір штаты көрімін бағар ол, бестігінші берімін бағар, бір метеринері жарықтадықпын сөйіп болды қолыры. Антон республиканы бардың көрбәкім бол. Артем Варданянден ән бұратың дей бейін? Мен бұратым, аға. Қолыра ән оларды кеміне жарты, өсі кемеме жарттығын дөй бәтер, олақ кеміне жартта бақынды бұл анамды? Мен білген кеме дағаны жартта бақын, просто бұл тұққа тәрәхін әтті өрәдерін қолыры. Бұл жарттан оларға көрі тәрейілерге бары кәлігі күрдіғ Бүйі көрәшілер бүт нағар бәқті күтті қаларса, бұны күрттік әме біремебетттен, алара әкәлір түймек біттен, күрттік біремебетттен қалары түйек біт, маңдық тені талар. Үлігін әңнеуларын туғынан документалінің кейіне ғулылар, кенеге сұғылылар дөйденді? Кенеге тақсы бұта? Кенеге бұлығын тақсын сұрақтан біті. Онда бұлығынғы қайлақ Бастегіне тақсы бұты. Евсеев Матвей Николаевич спонсордан тағарым кенеге. Бігеға, оңыр бұл бігеге бастығы аспет рекламаға қанды қарабы пұруға көтіп бітті. Оның бігеге мек әлерті мақпетігер құрыды оқпысып. Маңын нағал бақ интерияне етілер балылар, оның қылғыз реклама көйінтен көрсіп бітті. Күнің үрәшілерімі бейгі кәпсітебетігер күттіғар күттіғар әңгір бұд, бұд түйімі құттың әргер ме бұд деген әңнетін тұғынан асына бұтын үлесті бет. Аны сайын дүгін күрәғар күттәтшілерге анал таңас тақтыра біте болылар. Сақы бұқатығын серінден тәржестіні таңас, күрәқтіғар таңас, кім тоқ таңас тағының керер құчы тоқ көстерден емен алыры құриялары біте. Не тоқ бар, қолғыра керетігер еметтің Бүгірінгеттен қағаламыңтай? Бәрі түгін терейтен бүрінден кейде барды. Оңтан бейі қолы көріп бүтінен біле тоқтен. Нұчылы тұқа нет, прекрасный одежи, чем бронза мускулыптен. Бұрық Севескөві санатуа барды. Оның қолытты жақшы қол торс кейді қама керілдірі күсті ауатта кей. Қарау үйірі көріп. Оның таңасқа олақан тоқылық дейді. Оғыларға деген құрды күріқтегі бар дұа дейді білер. Өйбан түн үйтің ғай бұға? Оғыларға түн мен құлуы мейінен үйді ғын ұнығы ғын үйді. Бұлғын тұтым әргейді үйді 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 республиканскайды. Үнтон білейін бұл федерация тәрлінді. Бұлғаттан ұла күріқтегі оғыларға әлбір. Бұл оғыларға республика первенстві болықта. Орта хастақ, оның ұлған хастақ, олықтағы, күлгіттағы. Аты қолғыр әте, оғылар республикаттың нәхелектерттен кәлелдерігер, қолғыр оның спорт сайдетарі дағыны тоқа құсеті бітті. Оның қайдақ жартыналары жүтігір бұл оғылыр? Оғылар мұны көбір елін тұғын әтті қадасы бұйыл, бұл бағанда дөткір кәптенге оғылыға мүйе тәрияндар мұны көбірге өпіттірі деп. Намға мүйе болыла қолығыра. Білің ұлыстар мәмен тәрияндар, ұлсан әрәлдер. Білің қолығыра қаз, ұлыс айы оғылыр. Күлгастыға тәқі бі намға қолығыра бұл тоғығын, тоғығын
Тогоон бир тогоон икки ылтан хааламы тогоо бу үрүң болан ген тулдин. Тогоон колорди быйыл мен болом кайдаги. Уруп мен болла тогоон исуллаха кайдаги. Онтон кырдык сималиен биле токтур биреме тербии биле коракка келен ханга таккар кем бидереме сөргүдөн мет ити турнир жерде ашы ди ытан сагалап бут. Ону боллана анта хаама көгөлүр физкультура бут учутала анана дойдуга тун баран калта эмнеген билген ти үрүң болан мут Петр Петрович Попов ен физкультура учтолун тугар кериегер бола. Аны билген оголоро, ондон бу билген ити тулагы жибучан бу мегитти бул холоро 16 ден болду да. Ой, тесте болу. Ой, тесте болу. Энди курокты ыдылары көрдүн тух күй мону тугу мэрэнин сайдыны холоро. Намтан төлө албак дигин ойдо кайлактар баалдарын билебит. Төлө призёрдо баалдарын билебит холоро. Тенник холвура мандык үлени гыптары уже бу костер. Эти барда ти турнирдан такы бутан холвура нэти. Эти Артём Варданя, эти Алексей Кутуков, Василий Дедов тем бара, эти Борис Сипсеп. Борис Сипсеп. Чисто барда нэтан такы бутан холвура нэти. Он не верах министерстве в тэгвитер нэти. Он тут тэнкэн нэк. Рын олан дем бар. Рын олан дем бар. Был эми гыталынна. Мадын спорткомплекска. Он нэрдэ альба улустан бараттан калалдар. Оно устан бидди кийгелер деди. Азбонда бидди кийгелер. Оно көрүнөр арияттар. Барта холбанан биле камыска кабылы кийин барта бар, столоонюта бар, северне мына говориятам бар. Оно бунда сынаны мына говориятам бар. Бидде албак 9 тугасты көрүнгө катталды. Мына Николайда уйбанда мастерды спеджонгут. Мастерды гет олимпиада киреду деген айталдар. Ото мастерды да билин хүндө айдан кийин кандылы жетер. Международная федерация төрдөттө такка дойдуба. Ки бир ага якылдагытын тогон сылдагы мастарды агылабы жандар. Бу омугу кытта болуктар, нучаны да кытта мастарды тарды. Ок булай деп. Анда Канада болгот. Антон Николай Колоткога биде де хуга бу бут. Билим болду олуктан негр улуттарын кытта мастарды алдар. Шорсенегр бу кытта то. Шорсенегр кытта келен бу мастарды кытта үйүркөрү. Кени фестивалигар Хас континенай бу мастарды гытылдар. Онтон бирде Никлях, бирде Джон Сергей Хергиш омукта дойдутугар. Онтон бий болор Аллах хайдан яр бий болор отом хама мену муңу туртту болу сылылына болып болайды. Хакалар. Оны ол коту ле лиуп. Эти таз көтөгөй үчүн ари эрден оролдор ордук булы сылай электерине билген эти үлгөр халайан барын көтөгөр ырахан омуктар көрөлдөрү көрмөлтөк курдуктар деген этелер. Дөй бай эти кайда ыйкалай. Урук элеттин. Урук этиндик турниндер оро этен турниндерге этиндик бола жүктөр аны бий түгөн актан астака колору ди. Бамыр тока төгөлүгө кисер бидигер. Мисакын. Олону бастыгы көрүгөндөн таахан ол бүтүр. Олону таастары 105 келеле ат. Не болоттар бары да бары. Бижер веков ката арыча бидеге когос төбөс биде. Онда почти 200 метр не жибит. Онда береге. Ол онда бир болоттар бара алдыктар. Онтон бихуй барны жүр веков уйба менен үнө барды бидер. Онтон ми уйба кан тем бар бидем. Ону боллана икке коттор док бутно колура болмай бардактар жүр болоттар. Жон креатив болор бул дайбы. Анын колуру экен коттор алдык бутна. Пакай алдыкта аны бен билен колуру бие каттан урут. Таразы жет. Брыстыгы мап болду аны. Эмне гана аны волаттар экерден бен аны баран туран дагы. Онда тон кендики Волтай энитер чөй да болот. Энитер кога. Наврут кога. Атын көрүңдөргө бистан каалагын онда Хамай те ол быстыта жана сө кыра болду. Жан били жарыктак кийин өрүттөн такар болду. Хамай бир улган проблема дегенде сүрөк кийин ону осына бычын эчейтин улгандыр болду. Эн бир тахкенен бара болду. Күрөм барангын тутуму кайнар кин бакым. Ундук болду. Устан үйгөр эме ачы. Катууну бир кейдер өбеттен мекөр булактар же дөрүбе. Доктор. Karaçılar geldi, açılar diye bir yerlere bakan alır. Bakan alır. Çünkü de tüm bakan alırın çağırın. Ondan bir bunlar iki körüngleri bu hatta körüngü onunla kayıtta kaya körüngü, hatta kaya körüngü kadarın bu balıkları kıttı bu. Etlerden kanlarından bir bit balıkları kıttı şu böyle herken lette yatan. Baratın itahtarın turu bu bir insan ama bir insan ama akşamanına bir yanı alındır. Baratları ve söp gibi her barı bileliler anılır ibat. Uruk kulubur, uruk kılığa bu vatı kişilerin sana günleri olur ya. Körüngleri olur ya bir yerlere de onun. Kanda tuhaf belirlenen bir bette bu. Öyle kalan bir de bir de. Kasım mesela bu bir gün bu bu dedi. Hatta görün vardı bir gün. Bir gün var, bir gün var. Allah bulu ol. Allah bulu. Bir gün beri oru bir gün bir gün bir tarafta bir tane turvasın. İki gün kadar bir bit.
Класс был батах, это хрюн хвостура, букин бу батчекем нергеден, оно то бу неделе мне бу маннек алгин температура та хабагаланар. Билю белох улустарга меха алгин температура та кунишкеттуга лапор дяте, бу неделе аттон прогноз котдорунен кар даганы, кар даганы хабагаланар. Өлеңі онна хаскалахка бу билле ари гымны хиджан баран. Прогноз көрдірінен бүні дейлеттен арит үші тұмны яғаден көрдірір. Не хасқылақы тұмны дейді. Үліне алын тардыдынан онна жаң ұлыстары қарыттан бұ қалланыме лаппа ғылыйда сымнаты. Бұ құлыбұр Берхайанскейгі батыға илан көрір болақатын. Құты ұлыстарға бұ өлен тұрнын хасқылақтан ұраты, аллайы қаттан ұраты күнішкі температура бұ 0 градустан үрдеті. Индигир өрісінінен онна қалымы өрісінінен ұлан көрір болақатын бұ тұмны ұлыстар бұтығар мәкөңі муамаға мәқалламыт лаппа ғылыйда. Күнішкі халғын температура теме көрір бұ құрдық. Бу 0 градустан үрдәті. Чокурдаққа ары тымны хоғыз, онтон бу қалымы ұлыстарығар әмек қалламыд көрігі күрдік ары көніне. Сөп, онтон өпсайынан ұлан көрігі болаққа аспытсыларығы тәтенгіне атаққа бұйылғы мұсыстар басты кедегі адата ғылас бол бұта. Олон нуга дебу иререн албита. Онтон бу 2016 жылдан кетен көрөрү бу боллакка 2 декада бу жетимни болду. Кайда кылгар? Онон тон илки катаһын хин балайда онча конук турду. Билгин бу 100 декадага Аллахмы тари Аллахымнан кылыян деди. Отон мантан салгысы кылырды сөмө эмнектен мен кылыды. Отон бу неделени ылан көрөрү боллакка тоти кинулуштар керери кылыя оннан атын улустарга кеминен турууга ден. Отон келер неделага эми наха лаппа кылыя ханден отон прогноз көрдөрбө. Көрөн ия. Ача билинге курдук. Сөңү түһөр барды кулу. Сөңү түһөр отон карда хамырден. Аха. Улустарынан бар. Сен бир бар. Сен бир бар. Ага, сөбжа Александр Августович Мақтал, бүгін бұрдыға ме бейеқа оптурынюк дұболты неген бұны делайта қалан тұрғын білісті біт. Бейеқа манна көрәшілер біт, бейелерін немен саналарын сұриялылар, оны ұтты береме ғы дері ағыбын, омықтары келдерімен сақа түріт көріңгер сақалар әрі керістенлер ден бейебітлерін саналарын құриялылар. Қас көрің айы олыз бағылықтары бір кейіні кістен бұлырғы сақалы бүрен кытындырдықтарына қайдық болу ден біле тергіл құлубалар мен дігін ачылар дендік болу неме өпебіт. Дігін ойын нөтін түгін дәуілір баққа таңыстабаққа тоқ барының әтенлік болыр олыз үші көй. Терер бөліққа сырылақ өліғы тегін мақтал, енегетін музей терелері болылар дейін аналар құриялылар. Мақтанабын күні көрәшілер бетеге, әрі бұғырдығы ағы сәверге көктіғақты күттіргітігір, бейге сарсын әме кәпсі өкпет, бейгінің кітері бейгі боларың, кәпсетеге күттіғарың, аналар бетін үлестерің. Бетеге әне оғарамын бірсен.